Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 23 pan 27 ciang. Tua ciangin amah gunkuang tungah tuang a, a nungzuite in amah a zui uh hi. Thakhat thu-in tuipi tungah huihpi nakpi-in hong nung ahih manin tuihualte in gunkuang a tum dektak hi. Ahi zongin Jesu a ihmu lai hi. Tua ciangin nungzuite a kiangah pai-in amah phong uh a, "Hong hon in, Topa aw, a kisia ding ka hi ta uh hi," a ci uh hi. Amah in, "Upna neute aw, bang hangin hih zahtakin lau na hi uh hiam?" ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah tho a, huihpi le tuihualte thu a piak ciangin a dai pah dide hi. Amaute in lamdang sa mahmah uh a, "Hih mipa bangci mi hi a, huihpi le tuihualte nangawn in a thu mang liang ahi hiam?" a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.